crvena boba. To je zelena. Zelena boba. Gore, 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 zelena. Crvena. To je smeđa, smeđa boba, gore, gore, gore. Gore, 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 gore. Zelena dolje. Crvena, lijevo, žuta lijevo, crvena lijevo, zelena lijevo, zelena desno, lijevo, crvena, žuta boba, crvena boba i smeđa. Smeđa je malo ljubičasta boba. Koje boje je ova zadnja boba? Šta ti misliš? Šta ti misliš koja je ovo boja? Da li je ovo smeđe kao noga Bambijeva? Ili je to nešto svijetlo smeđe ili je nešto ljubičasto smeđe? Neodređeno je mnogo. Šta je tu? Šta tu stavljaš? Crveni pločić, trokutić, crveni i zeleni. Toka, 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 toka. Lup, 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 lup. Zeleni trokutić. Imaš i plavi trokutić, daj nam plavi. To je zeleni. Zelena boja. I još jedan zeleni dio. Daj nam plavi trokutić. Plavi trokutić. Dobro. Hoćeš nam popakovati trokutiće u svoj ruksak, a? Hajde da stavimo sve trokutiće i sve bločiće drvene u ruksak tvoj. Hoćemo? I ploču drvenu plavu možemo staviti u ruksak. Ne znam da li da može stati. Da li može stati? Hajde da staviš u svoj sjajni lila ruksak. Koji? Ajmo da stavimo. Stavi. Stavimo u ruksak. Evo stavili smo zelenu boju. Stavili smo još jednu, dvije zelene. Svijetlo zelena. I tamno zelena, svijetlo zelena i tamno zelena boja idu u ruksak. Kako je sjajni ruksak.